Hola, mi nombre es Benito Orihuela Armengol, estudiante del Tecnológico de Monterrey, Campus Monterrey, y hoy les voy a hablar sobre el cambio climático en México y les voy a contar mi propuesta para disminuirlo. Pero primero, ¿qué es el cambio climático? Es un cambio en el clima que es atribuido directa o indirectamente a las actividades humanas que alteran la composición global de la atmósfera. El cambio de temperatura actual está sucediendo en un espacio de tiempo muy corto. Esto se vincula al aumento de la concentración de gases de efecto invernadero, como el dióxido de carbono, metano, vapor de agua, ozono y óxido nitroso. México es el país de Latinoamérica que emite mayor cantidad de CO2, teniendo 480 municipios volubles al cambio climático debido a que una sola persona genera alrededor de 4.560 kilogramos de CO2 equivalente. Las consecuencias del cambio climático en un país en desarrollo como México son altas, como por ejemplo fenómenos meteorológicos externos más frecuentes e intensos, daños sobre la salud humana, inseguridad alimentaria y pérdida de medios de vida, dificultad para acceder a fuentes de agua seguras en las zonas afectadas por sequía, deforestación y desaparición de ecosistemas, entre otros. Mi propuesta para disminuir las emisiones de CO2 es la siguiente. En Kalundborg, Dinamarca, existe un principio de innovación entre los municipios, donde las empresas se unieron para una organización colaborativa adaptada para aprovechar los residuos de otras empresas. De este modo, la ciudad se concibe como una unidad compuesta por relaciones orgánicas, reduciendo alrededor de 240 toneladas de CO2. Por lo que propongo aplicar este tipo de estrategias en México, donde las empresas ubicadas en diferentes estados de la República se unan para aprovechar los residuos de los otros, un paso grande para México en cuestión de sustentabilidad. Detener el cambio climático es muy importante hoy en día debido a los daños irreversibles que el ser humano ha causado a su propio entorno, por lo que debemos contribuir a los objetivos de desarrollo como salud y bienestar, agua limpia y saneamiento, energía asequible y no contaminante, ciudades y comunidades sostenibles, producción y consumo responsable y el más importante, acción por el clima. Esta fue mi evidencia, espero que les haya gustado y muchas gracias por su atención.